An ní is Luachmhaire. Bhí cathair ann. Bhí sé péal sa cathair. Bhí clog sa sé péal, agus nuair a bhuailfeadh an clog, chluisteadh an ceol fud na cathrach. Lá amháin, stop an clog. Ní raibh féidir an clog a cuireadh lúiseacht arís. Bhí sé ina thost. Tháinig seandainn na críochna, labhair sé leis na daoine. Feige an ní is Luachmhaire sa chathair, sé sin. agus cuirigí ag bun na haltóra é. Tháinig an rí, bhain sé an choróin dá cheann. Leag sé an choróin ag bun na haltóra, dan an clog ina thost. Tháinig banúsal. Bhain an bhanúsal a cuid seód tí. Leag sí na seóda ag bun na haltóra, dan an clog ina thost. Tháinig fear sever. Leag an fear sever mála airgid ag bun na haltóra, dan an clog ina thost. Tháinig na daoine go léir. Leag gach duine rud ag an Luachmhaire ag bun na haltóra, dan an clog ina thost. Inhearra an lé, tháinig banmhocht agus a tlan óg. Ní léon ní Luachmhaire going le corraigh bun na haltóra. Sé. Téigi rung luine a chlan óg agus abragaí paidir. Rinne na páistí amhlaigh. Leis sin chlúis an clog. Chúlachas an ceol fud na cathrach. Lord sa na daoine. Níl éon ní is Luachmhaire ná paidracha na báistí.